Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq-a. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-awr nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, jaceuq ghae ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqdui yawqha-euq nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya ta laer mirnan maeq-eu garkawv deuq maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawq ma de. Mirnan-aq, oeq jeq maeq dzeur yaf-euq ma. Iqnan-aq, ngaq jeq tiqjeq mae. Maeqbawq mrcawq jawr-awr mr-awq laer mae de. Tiqkawv lof-aer jawr davle ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq nuima-anr ghaqler ni guirdeuv deuvluf ngae, maeqbawq mrcawq jawr-awr nae mr-eu ghaqler-eu yawduq bawjaeq mae. Maeqbawq mr-eu tsawrhaq heughaq, nawr nuijan anr-awr ghoecoer-eu nawq-anr gaq-awr cawba mawf-eu gaq-euq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 15, yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer-eu, aqdui tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeqkar-eu. Khoerlof-aer ngaeq nar, aqdui Kali-euq lafkhoer tsawrkhav khavlar taef-a. Kali-aq, Kalizaq-euq uqduq mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 6 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq na, iqbax mrluf-eu gar nawmaf yamawr nar, tsawrhaq khoerghaq muiqlar jaqlar ni nawmaf-euq lafkhoer saflar paw ghaqkhav-eu deuq nuima nanqyuni taq-awr, tsawrhaq khoerghaq-anr cawba naeq-ir-awq. Nawr khawf, murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghaeni yanr-awq. Nawmaf tiq ghaq-euq khavbaev tiq ghaq caw pi-awq. Caw pi nar, nawmaf Kali-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-aq, murjur jurlar gar yanr-eu gharduq khmq taq-euq mae. Maeqbawq bif-eu tsawrhaq heughaq maqbi laeq-ir-eu gharduq khmq-awr, aqcawq sanqtif tiq gar yanr-eu gharduq heulof-aer yamr-eu mae. Yaqyo aqli-anr yaqyo aqli, yaqmiq aqbur-anr yaqmiq aqbur ya cawba-eu mae. Heulof-aer mr-eu heu-aq, noeqbanq noeqlaeq khar maqya-aer tsaq duidui mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawq baw nar, maeqbawq mrcawq jawr nar, nawr tiq ghaq taef-aer maqghaqler-eu jeq-anr ghaqler nya taef-a. Yawjeq majeq aernar, tiq ghaq taef-aer 1000 ghaq-anr aqjox-aer taedzae nya ta. Nyiq ghaq taef-aer 10000 ghaq-anr aqjox-aer taedzae nya-eu laer dur nya. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 32 yawnyir 30, yawhuiq 32 yawnyir 30-anr hawsher. Aqyawfmaf ghoeduq logur pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae aqyawfmaf-anr maqbyaerdzaeni hawlaw nmr-aq, aqcawq tsawrhaq tiq ghaq taef-aer aqyawfmaf 1000 ghaq-anr tae-awr, aqcawq tsawrhaq tiq ghaq oe-euq aqyawfmaf 20000 ghaq-anr ghaqler nmr lor laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, manqpaq nyiq mawr gmnan maqdoer, lawjir nyiq ghaq gmnan maqshaq-a laer aer-eu dawq heudawq teulof-aer khawf aermawf-eu mae. Manqpaq nyiq mawr maqgm-eu nan-aq doerlar-awr, tsawrhaq nyiq ghaq maqgm-eu nan-aq shaq-eu mae. Tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq nae tser mr haw-awr aertaq-euq, manq tiq mawr 3000 kilo ghoecoer-eu taef khawf, nyiq mawr gargm-awr gheu nar, 23000 kilo ghoecoer nga laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawngae, Miqyaer-euq dawq heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Tsawrhaq nyiq ghaq tiq ghaq taef navmaqtser gardanr coeqdzaeq mae. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq mr nar, gar yamyaq dzaeq-eu mae. Tiq ghaq coq-ir nar, tiq ghaq gheutur naeq nya mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer jawr-eu coq-ir ngae, shaqdui dui mae. Aqjeq mirnae aernar, gheutur naeq-eu ghaq maqjawr-a. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 9-awr 12, yawhuiq 4 yawnyir 9-awr 12-anr keuvni hawsher. Aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-euq mae. Nawr noeqtmq-eu jeq khawr-eu, nawq-euq gardzaq garkawv jav-eu, khar puq le-eu kharngeur-eu ghaq-anr taq janaeq. Aerkhawf, tiq ghaq nav-anr maqja naeq-aer taqghae. Nawr tiq ghaq taef-aer cangar ghaqlar-eu khawf, nawr cawq baw nar, nyiq ghaq gm gar maqghaq lar nya-a. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12, yawhuiq 4 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, tiq ghaq taef-aer can gar ghaqler nya khawf, nyiq ghaq-aer can gar maqghaqler nya-a laer aer-eu mae. Maeqbawq mrcawq jawr nar, tiq ghaq khov pyaeq pyeuf, tiq ghaq khov tov pyeuf nya mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 2, yawhuiq 6 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, nawmaf tiq ghaq-euq khavbaev tiq ghaq caw pi cawba. Nawmaf teulof-aer janr nar, nawmaf Kali-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq murjur jurlar gar gar jawqjawq laer aer-eu mae. Nawr byaq nae maqbi daefmawf nar, byaqbanq-anr taq toeqciv ler. Nawr maq toeqciv ler nar, byaq nawq-anr maqdaeq lar-a. Byaqbanq jav nga laer siqnya nar, gar jawqjawq. Teugar durni, yawqha-euq nuima maqghaqler-eu jeq jav-eu dawqpae maqle ni gar jawqjawq. Nawr nawq-euq nuima-anr maqghaqler nar, aqbur khawr-eu aqli nyiq ghaq taef-aer ngar dzaeq taq jawr dzoer. Yanr-awq. Nyiq ghaq taef-aer aqcawq maqmawr gar yawyanr yawyaq-anr ngar dzaeq tiqjeq ghae-awr nae-iq taq jawr laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler nar, yayanr mae. Yawjeq majeq aerngae, nawr yakhawf dawrjaw taq-euq byaer mawf-awr, byaer-eu laer laejae luf nar, yakhawf anqduq-anr taq ir. Yakhawf dawryaq-euq dawqpae maqle ni yanr-awq. Nawr maqyanr nar, nawq-euq nuima maqghaqler nya-aer pardawr khofmawf-eu mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 27, yawhuiq 4 yawnyir 27 lafkhoer aer-eu, naef Saqdaq nawq-euq lafkhoer jawrkhar taqbi ya laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq tiqjeq, nawr yawqha-euq nuima-anr aqjeq-euq garkawv-anr nae tafler-awr nae ghaqler mawf-eu nya. Nyiq jeq tiqjeq, nawr aqjeq-anr yayanr-awr aqjeq-anr garjawq yajawr-eu ta. Smr jeq tiqjeq, nawr aqjeq byaer-awr aqjeq yabi dzae ta. Oeq jeq tiqjeq, nawr cawq tiq ghaq navnaeq-aer yagawq ta laq. Ngaq jeq tiqjeq, nawr tiq ghaq navnaeq-aer jawrtaf ngae ghaq baq-ir nya laq. Kof jeq tiqjeq, tsawrhaq yawmuiq tiq ghaq, tsawrhaq yawdoer tiq ghaq naeq-aer cawqtaf nar, cawv-ir taef-a. Yawmuiq naeq-aer cawq nar yawmuiq, yawdoer naeq-aer cawq nar yawdoer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawq tiq ghaq-anr nae ghawq-eu laer aer-eu-aq, ghawqshaq shaq-aer ghaelar-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf, cawq cawqtaf-eu baqdanae maqhuiq maqmanr lar nya, maqmuiq maqpar lar nya nar, ghawqshaq shaq-aer par ghae dzaeqlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf mae. Iqbax mr-eu deuq nawq-anr murjur jurlar ngae, nawr aqyawfmaf naeq-aer maeqbawq taqgmr ler. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 10-awr 15, yawhuiq 1 yawnyir 10 khawr-eu 15-anr hawsher. Oe-awq, tsawrhaq saef kar-eu, iqbax maqanr-eu deuq-anr saefni gha kar-eu, shir-eu mirkhanq-anr yawdaef-aer bimyuf anr-eu lof-aer janrnaeq-awr, duqkhanq-anr ga byov ghae-eu lof-aer lavdeuq naeq kar-eu, pyurshuir myawqganq yawqjeq navluf ya-awr, tanrjoe joe ya-euq myawqganq deuq irkanr tiqbyan ni baftaq kar-eu, ngamaf-euq armur-anr urlar-awq. Pyur pawqbaev tiqgar taqma laer aerlar ngae, aqyawfmaf-euq maeqnan taq caw tae. Nawr yawqha-euq nuima-anr ghaqler ni jawrduq maqngeur nar, gar mrduq yapar ta laq. Nawr sharnoeq-awr aqdir ghaqler ni jawrduq hawr-eu gar mrduq yapar-eu laer khawf, javlar nya tsaqlar nya taef-a. Aerkhawf, jawrduq hawr-eu gar mrduq maqpar nar, jawrduq hawr-eu gar mrduq-euq dawqpae jav-eu tiqjeq nav-anr yalavsaef yalavbyov ta laq. Ardzaeq maqdzeur-euq minav-aer nae lavbyov-eu jeq lavbyov-awr, lavsaef paq-aer ghae-eu jeq lavsaef-eu yaqdzaeq mae. Dawqcar sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 15, yawhuiq 2 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, khaqyaer deuq-anr nyaef-awq. Aryaer yaerluf-eu aqdui-euq aqgaf yarkmr maq lavcawv-euq minav-aer, khaqyaer yaq khoerdeuq-anr nyaef-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq, Yeqsur Kali-euq baoq-anr ghoe-awr, nawr aqdir yawqha-euq nuima-anr ghaqler mawf-eu ngeur nar, Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan caw tae taef-a. Caw tae nar, nawmaf shiqshaq jir-euq maeqnan maqpar caw tae-a. Miqyaer-euq zaqma laer aer-eu khawf, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler nya-eu-aq, Miqyaer-euq baoq-anr maqghoe ni, shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan caw tae-eu mirnae mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq khawf, shiqshaq jir piluf-awr, shiqshaq jir-euq nuikhanr nuilov uvlar nya-eu mae. Aerkhawf, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawr-eu shiqshaq heu maqtaf-a. Tiq ghaq tiqpaw pyawr-awr nae canluf-eu mirnae, aqdui Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-eu gharduq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan caw tae ma laer ngeur nar, shiqshaq jir-euq maeqnan maqpar caw tae-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefzir muiqlar parlar ni Kali-anr khageuf-awq. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf-aq tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Tiq ghaq nar, daefzir muiqlar-awr nae Miqyaer-anr cantae lar ma laer aer-eu-aq, nanrpov-aer ngaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, Jawrsar dov-eu tsawrhaq javghaq siqyaq maqmawf-a. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq javghaq siqyaq mawf-awr, javghaq siqyaq nae nargawr yabi lavsav-eu mae. Maqnar nar, javghaq siqyaq jawrgar ir-eu aqjeq parmawf ta. Aqjeq mirnae lavsav ir-eu laer par ir-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq daefzir arnavni jawf-awr, arnavni doer khawf, Yeqsur Kali nawq-anr ghawqshaq gaq-awr cawba mawf-eu lafkhoer, nawq-euq nuima-euq larghov-anr yawf-awr khovluf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu dawq-anr narhaq sher. Ngar larghov-anr yawf-awr larghov-anr khovluf ma. Ngaq-euq tersar gaq-awr larghov khar pannaeq laf-eu ghaq jawrgar ngar urler-awr, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Nawr yawqha-euq nuima-anr aqdir ghaqler mawf ma laq? Iqbax mr-eu yawbyawq mirnae maqghaqler-eu tsawrhaq jawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax-aq, tiqkhaer khaeq-eu gharduq yawbyawq mae. Maqbyawq lawnmr-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq iqbax maqmr-a. Yawbyawq mirnae mr-eu mae. Aerkhawf, yawbyawq khoer-aq, iqbax-euq jaqmyawf maershuir pyeuf-eu mae. Yawbyawq jeq nae iqbax tsawrhaqzaq-anr myawftawv shuirtawv-awr bicoq ir-eu tsawrhaqzaq yawmyaq mae. Teumirnae, iqbax sheuqghae murghae-eu maeqnan taq caw tae laer, Miqyaer-euq dawq Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq arnavni gaq-eu nga. Aqdui yawqha-euq nuima-anr ghaqler mawf-eu nuima anrlarni, aqdui yawqha-euq nuima-anr ghaqler ni cawba mawf-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr, mrnya ni aqyawf aqdui-euq lafkhoer mrluf sharluf mae. Nawmaf kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf lafkhoer, tiqjeq-iq dawqghof maqdov-aer ciqcurni mr-awq. Khoerlof-aer mr nar, iqbax taqkhar maqya-eu tsawrhaq khawr-eu, aqcawq-anr maqcoeq maqciv-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Nuima ghofdui dui-eu khawr-eu, nuima povpov lavlav-aer ghae-eu heuzir lafkhoer jawr ngae, nawmaf yawlaeq yawca maqanr-eu Miqyaer-euq zaq pyeuf-awq. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 34, yawhuiq 8 yawnyir 34-anr hawsher. Yeqsur aer-eu, Iqbax mr-eu tsawrhaq iqbax-euq zaqkhav mae laer aer-eu mae. Yakhawf jirbaq jaqnyawq dawryaef-eu aqbur aqli khaeq-anr nir gha-eu pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu, nuima paercoer-eu, ja bu ja doer-eu, yawqhar yawqha maqghaqler-eu tsawrhaq tiqjeq-anr-iq maqghaqler-aq siq. Nawr yawqhar yawqha ghaqler ni laejae gar, nawq-anr muir-eu, nawq-anr lavcoeq-eu huiqdzaeq-eu ghaq aqcawq-a laer nawr taqnoeq. Aqcawq maqngeur-a, yawqha ghaq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu tsawrhaq, meuqlanr yawpyav yawsav-aer jav gar dur mae. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler ni Miqyaer-anr ghoe-awq. Nawr ghaqler ni heulof-aer janr-awq. Nawr mr-eu laer ghae-eu jeq maqmr ni naqtawq taqtaeq. Yawqha aqjeq mr-eu laer sharnoeq luf le. Heulof-aer Mr ghae nar, aqjeq pyeuflar-eu nga. Mr ghae-euq lof-aer pyeuflar-eu jeq-anr khaqgeuf coer ma laq laer jeqhuq ya sharnoeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjeq yawqnavluf navmaqtser yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Tsawrhaqzaq-euq daefjeq daefkawv-aq, nuima-anr nae yoerdov le-eu mae. Teumirnae, yawqha-euq nuima-anr ghaqler nyani Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. tsawrganr tsir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lafkawv cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ghaq maqtser baqni shawr-aer gaq-eu, nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq guiqngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dov car car-eu jaceuq ma. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar shawq, muiq-eu jeq dov car car-eu nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq gaqluf mae. Gar-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlav-awr, tsawrganr tsir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lafkawv cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ghaq maqtser baqni shawr-aer gaq-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.